47 Ambasani candidate Suchitra Debbarmani Chongbari awai tangsalo Basrai Para Moktilao Chongbari awaijakha. Nogo nogo BJP, Sabka Saath, Sabka Bikash o tangbwtang rokno bwskango toniwi lukurokni kha swlakjak BJP habang. O tangbwtang rokno bwskango toniwi Chongbari awaijak BJP bodol. Chongbari awaithani lukurokni bwkhaktwi kaham phirokmung tei hasteo tei waisa BJP nono hapangni achukthaio mana muchungmani khatung laijak lukurok hinwi sakha 47 Ambasani candidate Suchitra Debbarma. মানে আমরা প্রার্থী লই আইছি। আমি দেখছি প্রার্থী। আচ্ছা, আচ্ছা। তখন আপনারা সবাই আশীর্বাদে। আমবাসাবাসী কইতাছে, বিজেপি আইতাছে। ভারত মাতা কি জয়। আসন্ন বিধানসভা Tini jora twi je prochar khlaimani door to door, je borokni je chwng mankha, borok khubui je BJP no no hamjagoi, BJP no taisa phiklai tubuna bagwi jotono logi rwano. Bo para pocha khe tini, Tini khai Basore para Moktila o chwng prochar khlai. Mokpara o door to door khlai tongo. Jesuk din chwng prochar khlai tongkha, door to door camping khlai tongkha, kaham no sara manwi tongo. Tai obo chini biswas je Bharatiya Janata Party ni upor jotono hamjakma tongo. Bharatiya Janata Party no borok jotono naio. Hingkhe obono biswas je 23 o Bharatiya Janata Party no phainai. Tai 47 Ambasa as a chini candidate Suchitra Debbarma kwbang vote bai no bo painai, obo chini biswas. Ambasani Shekhoni Kokthum, Bureau Report, Khumpui.